E get one thing wey dey disturb me where our Nigerian girls dey. That thing dey disturb me. Why be say you go dey date Nigerian girl, you go dey friend Nigerian girl? If she wan come see you, she go call you say make you send am thief, make you send am transport money. If she come, if she wan go, you go say make you send am money. See, is it not high time we look for something to do? At least, person wey go see him boyfriend, your boyfriend no be bank now. Na date una dey date, na friend una dey friend each other. No mean say the other one na your bank. If you wan go see your boyfriend, how you go go, you go see your boyfriend finish, your boyfriend go send you money wey you go take enter Uber come. Say give you money wey you go take enter Uber go. Una go still bang finish, your own boyfriend, una go bang finish, you go still dey ask am money. If na ashawo, if na ashawo you do, you wan do, you go come out plain, you go come out clear, tell am say, "Man, na ashawo." Una go talk how much. So that him go know say na ashawo him carry. You understand? Him go know say na ashawo him carry. Na ashawo him carry. Then if him finish, he go pay you. Normal, normal, he go just pay you. You understand? No be say una go just come. He go send you money wey you go take enter transport to come. He go send you, he go give you money wey you go take enter transport to go. You go still dey demand money. Na ashawo be that na. No be your boyfriend again now. You go come out plain na say na hook up you dey do. E don too much. Nigerian girls, the thing don too much. If una dey date man like this, e just be like say the man, una go open bank for the man head. Wey una go dey withdraw money. Eh? It's high time una need to stop this. Una need to stop am. This thing now don dey disturb me because it's too much. You go dey date man, una, you and man go dey friend. If the man go come turn to your this thing, na that time you go know say you go use iPhone, you go use this one, you go use that one. Eh? Na so una go just dey demand, dey demand, dey demand, dey demand. Wetin your papa no fit give you? Wetin your papa no fit give you? You go hustle by yourself, take get that thing. No be say you go depend on man. You go just dey from there, this, this. You go go from this man to another man, from this man to another man. E don do. It's becoming too much. What is it? Huh? It's becoming too much, I beg. Make una advise una sef. It's becoming too much.